Et bonjour à toutes et à tous, bienvenue sur ma chaîne pour apprendre Unreal Engine 5 en français. Aujourd'hui je vous propose un tutoriel toujours sur la version 5.6, mais on va parler de son. En effet, les sons sont très souvent négligés dans le jeu vidéo, et c'est une grave erreur. Le récent et sublime Clair Obscur nous l'a prouvé avec une bande son qui a changé le game. Alors aujourd'hui on va pas parler de ce type de son, mais comme vous pouvez le voir, on va parler plutôt des bruits de pas dynamiques, en fonction du matériau sur lequel on fonctionne, enfin on marche plutôt, et des sons d'ambiance comme celui-ci pour ouvrir une porte, le tout dynamique. Donc si c'est bon pour vous, on attaque, c'est parti. Ok, donc la première chose qu'on va faire, c'est venir dans Fab, et on va aller récupérer des sons. Alors pour ça, je vais aller dans ma bibliothèque, parce que j'ai déjà une bibliothèque de sons. Je vous donnerai le lien du pack que je vais utiliser dans cette vidéo dans la description. Alors, il faut juste que je remette la main dessus. Il est là. Donc, je l'ajoute à mon projet. Voilà. Ce que je vais faire, c'est que je vais le déplacer. Je vais créer un... Ah oui, alors j'ai oublié de préciser, mais j'utilise mon template third person basique, hein, celui qui est vendu à 5 € sur Gumroad. Si vous voulez vous retaper tout le système d'interaction, vous pouvez. Ou alors vous partez du template, comme bon vous semble. Je vais créer un dossier assets. Et dedans, je vais mettre ceci. On déplace tout. Normalement, le pack est gratuit. Voilà. Il est là. On va rentrer dedans. Quoique, avant, on va créer ici un nouveau dossier qu'on va appeler Sounds. On va lui donner une couleur aussi. Hop. Et dedans, on va créer 3 sous-dossiers. Les cues. Les classes. Et mix. Ok. Donc on revient dans Assets, Small Sound Kits et dans les cues. Alors, faut juste que je me souvienne où ils sont, mais dans Footstep, je vais prendre, alors pas les concrete, je vais prendre le dirt, je vais prendre, pas grass, je vais prendre sand, et je vais prendre wood. Je vais en prendre un seul de chaque, vous pouvez en prendre autant que vous voulez, hein, il y en a plusieurs dedans. Je vais les déplacer dans... Alors, non. On va déplier Sound. On va les déplacer dans le dossier Cues. Donc on a dit Dirt 1, Sand 1 et Wood 1. Et on déplace ça dans Cues en faisant une copie. On garde les originaux là-dedans, ça ira très bien. Du coup, on vient dans le dossier Mix, clic droit. Ici, vous pouvez taper Mix et créer un Sound Class Mix. Je me souviens juste plus de comment je l'ai appelé, le bougre. Je me suis foulé. MX underscore main sound. On l'ouvre. Hop. Et dans Sound Class Effect, on va ouvrir. Et on va attendre un tout petit peu. On revient ici. Dans Classes, on va en créer un seul. Donc ici, vous tapez Class. Et c'est celui-ci, Sound Class. On l'appelait SC underscore effects. Save all. Du coup, dans le MX Sound, ici, vous pouvez affecter la classe. Et les réglages, on touche à rien. On laisse comme ça. On enregistre.
Maintenant, on revient dans Sound, dans les queues. Et en gros, vous allez les ouvrir chacune leur tour. Et ici, dans Class, vous allez affecter le SC Effect. Vous faites ça pour les 3. Hop. Et hop. Voilà. En termes de préparation, on est tout bon. Donc si c'est bon pour vous, on attaque la suite. C'est parti. Ok. Donc maintenant, on va devoir créer ce qu'on appelle des matériaux physiques. Donc pour ça, vous allez venir dans Edit, Project Settings, et là-haut, vous allez taper Surface, comme ceci. C'est pas cela qui nous intéresse, c'est ce tableau-là, Physical Surface. Donc comme vous pouvez le voir, il y en a un paquet que vous pouvez créer, donc pas de problème. Et pour chaque matériau que vous souhaitez créer, vous allez compléter le nom. Donc là, nous, en gros, on va en créer 3, mais vous pouvez en créer autant qu'il y a de champs. Le premier, ça va être la terre, donc dirt. Le deuxième, ça va être le sable, sand. Et le dernier, ça va être wood, le parquet, le bois. Une fois que c'est fait, vous pouvez fermer ceci. Maintenant, on va venir dans Material, clic droit, New Folder, et on va l'appeler Physics Materials. On rentre dedans, et alors là, on va créer des matériaux spéciaux. Ici, dans Physics, donc clic droit, Physics, et ici, vous avez Physical Material. Vous cliquez sur Physical Material en racine, et on va les appeler PM pour Physical Material, et on va créer les 3. Donc Dirt, Sand et Wood. On peut les save. On va ouvrir les 3. Quoique. Ouais. On va ouvrir les 3. On va faire les 3 d'un coup, ça ira bien. Donc, vous venez dans PM Dirt pour commencer. Et ici, dans Physical Properties, vous voyez Surface Type. Si vous cliquez ici, sur le menu déroulant, vous allez voir que tous les matériaux auxquels vous avez donné un nom apparaissent. Donc ici, on va affecter la Dirt, puisqu'on est bien sur Dirt. Ici, le Sand, le sable. Et ici, le bois, Wood. Ok. C'est tout ce qu'il y a à faire. Vous pouvez fermer. Fab aussi. On va faire un save all pour être sûr. Maintenant que c'est fait, on va venir dans Content ici, clic droit, New Folder, et on va créer un dossier Blueprints. Je vais lui donner une couleur bleue. Et dedans, on va faire un Blueprint Class, All Class, et on va créer un Anim Notify. Celui-ci, vous ne vous trompez pas, c'est pas le Notify State, c'est bien le Anim Notify, le classique. Et on va l'appeler AN underscore footstep. Save all. Vous l'ouvrez. Donc il ressemble à ça. Et ici, dans Functions, dans Override, vous allez cliquer sur Resaved Notify. Ça va vous ouvrir ceci. Et c'est exactement ce qu'on veut. Alors,
qu'on va devoir faire, c'est pousser le return node par là. Ça, c'est un peu grand. Voilà. Ici, ça va récupérer notre skeletal mesh. Donc du coup, on va faire get owner pour récupérer notre... En gros, ça permet de récupérer notre personnage. Depuis la return value, on va faire un line trace en gros depuis notre personnage. Donc get actor location. Bon, le line trace, je ne vous le réexplique pas, on l'a vu 50 millions de fois. Vous avez plusieurs tutos sur la chaîne qui traitent du sujet, donc n'hésitez pas à aller les regarder. Et ici, on va faire un get actor up vector. C'est un vecteur qui regarde au-dessus. Sauf que nous, on veut l'inverser. Du coup, on va le multiply par un float. Donc, clic droit sur le pin du bas. Float single precision. Et du coup, on va faire un -200. Ceci, on va l'ajouter à ça. Donc, pour ceux qui se souviennent du line trace, qu'on va faire tout de suite, ça, c'est le début. Ça, c'est la fin. On est parti. Line trace by channel. Donc, ça dans le start. Ça dans le end. Comme ceci. Vous le laissez sur Visibility. Si vous voulez voir ce que ça fait, vous pouvez mettre un for duration ici. Et si je fais play... oui, non, on l'a pas mis en place, donc ça marchera, ça fera rien pour l'instant. On vous le verrez après. Vous mettez un branch ici. Sur le return value, pour vérifier qu'on a bien quelque chose. Si c'est le cas, depuis le out_it, contrairement à d'habitude, on va faire un get surface type, qui va nous renvoyer la surface sur laquelle on marche. Du coup, dessus, vous allez faire un switch on physical surface. Et comme vous pouvez le voir, les surfaces qu'on a créées sont ici. Du coup, qu'est-ce qu'on va faire avec ces trois là? Parce que le default, on ne va pas s'en occuper. On ne s'occupe que des trois autres. Alors, juste une petite chose quand même. Il nous faut un return node ici, dans le cas où c'est false. Si c'est false, on return tout de suite et on s'en fout. Pour le dirt ici, vous allez le prendre et vous allez faire play sound. On peut mettre at location. Alors, ce qu'on va faire, c'est qu'on va prendre ça. Pardon, ça. On va pousser un peu par là. Ça, vous pouvez promote to local variable. Et la variable, vous pouvez l'appeler actor location. C'est juste parce que j'ai la flemme de tirer des câbles partout. L'actor location, vous pouvez le prendre, le mettre par là. Ça, vous pouvez copier, coller 3 fois, enfin 2 fois, 3 fois au total, mais 2 fois de plus. Et ici, vous branchez systématiquement l'actor location. On va s'aligner avec celui-là. On envoie le send ici et le wood ici. Comme ceci. Voilà. Pour les sounds, vous venez ici dans Sound
queues et vous affectez les queues au bon son. Donc ici, c'est la dirt, je le mets sur la dirt. Le send sur le send, et enfin le wood sur le wood. Vous copiez le return node ici, et vous envoyez les trois dedans. Donc, ce qui va se passer, c'est que en fonction du matériau physique que va toucher le line trace, il va jouer le son qui correspond grâce au switch. Vous pouvez compiler et sauvegarder. Donc si c'est bon pour vous, on va positionner le déclencheur pour ces sons. C'est parti. Ok, donc ça vous pouvez le fermer. Maintenant vous allez revenir dans le content. Alors moi je l'ai rangé dans external, mais vous devrez, si vous n'êtes pas parti du template, en gros vous allez chercher là où vous avez les animations du mannequin. Et vous allez dans Anime, Unarmed. Alors ici on va le faire que pour Jog. Et on va prendre le Jog Forward classique, le tout droit. Vous ouvrez l'animation. Et comme vous pouvez le voir ici, vous avez des Notify qui sont déjà positionnés, qui correspondent aux pieds du personnage qui touche le sol. On va se calibrer sur eux. Pour ça, ici, dans Notify, Track, Add Notify Track. Et vous allez l'appeler Footstep. Alors, ce qu'on fait là, il faudra le faire pour toutes vos animations. Mais nous, ici, on va faire que pour le forward. Et ici, clic droit, Add Notify. Et ici, vous avez le AN Footstep. Vous le mettez et vous essayez de l'aligner avec le pied. Vous reproduisez le schéma pour chaque pied qui touche le sol. On recommence ici. Vous n'êtes pas obligé d'être super précis non plus. Hein. Moi, c'est juste que vous avez l'habitude de ma sale manie. Voilà. On est bon. Et on sauvegarde. Maintenant, si je viens ici et que je fais play, eh bien pour l'instant, vous voyez qu'il ne se passe rien. Par contre, vous voyez qu'à chaque fois que mon pied est posé, il y a un petit point rouge qui se pose au sol. C'est le fameux line trace de tout à l'heure. C'est lui qui s'occupe de la détection. Ce que l'on va faire maintenant, c'est prendre ce sol et on va lui mettre 1 et 1 pour avoir juste des carrés comme ça. Alors, je vais le pousser là-dessous. Je vais juste m'aligner correctement. Voilà. Et je vais l'amener ici. Voilà, comme ceci. Je ne vais pas le dupliquer pour le moment. Enfin, on peut le dupliquer 3 fois sur le côté. Enfin, pour en avoir 3 au total. Comme ça. Voilà. Et pour l'instant, on va garder que cela. Si c'est bon pour vous, on attaque tout de suite la mise en place de nos matériaux. C'est parti! Ok. Donc, comme je suis un gros flemmard, je vais ajouter le starter content qui est fourni par Epic Games. Donc, vous appuyez sur le Add ici, Add Feature Content et Content, Starter Content, Add to Project. Donc, dedans, vous avez des sons, des matériaux, des particules, vous avez plein de choses. Me dis pas qu'il va cracher là. Ouais, je préfère ça. Cancel. Donc Starter Content, vous avez donc des blocs d'architecture, vous avez quelques audios, quelques blueprints aussi, des lumières, des choses comme ça. Et des matériaux surtout. C'est ici ce qui va nous intéresser. Et également des props. C'est ce qu'on utilisera pour la porte tout à l'heure. Donc, dans un premier temps, ce qu'on va faire, c'est que on va venir sur le premier carré ici, et
descendre un tout petit peu. Où est-ce qu'il est? Ici. Phys Material Override. Dans le menu déroulant, on va ajouter la dirt. Dans celui d'à côté, on va ajouter le sand. Et dans le dernier, on va ajouter le wood. Alors, je vais juste inverser sand et wood. Parce que j'ai la flemme de déplacer. Et... non, pas encore. Maintenant, vous remontez un petit peu, et ici dans Material, on va venir dans Starter Content, dans Material du coup. Donc ici, on est sur le wood. Donc vous avez plusieurs parquets disponibles ici. Moi, je vais prendre celui-ci, et vous l'affectez là. Du coup, voilà ce qu'on a ici. À côté, on est sur le sand. Alors, il n'y a pas de matériau de sable, à proprement parler, mais il y a ce truc-là qui y ressemble. Donc, ça ira bien. C'est de la roche, mais peu importe. Et enfin, pour le dernier, il nous faut de la terre. Alors, pareil, de la terre, il n'y en a pas, mais il y a ça. Ouais, il n'y a pas de terre. Tant pis. Hop là. Du coup, voilà notre setup de base. Donc ce qu'on va faire, c'est qu'on va sélectionner les trois et on va les dupliquer. Alt maintenu, on fait glisser juste pour couvrir toute la zone. Hop et hop. On est bon. Du coup, maintenant, si je fais play, on entend le bruit de la terre, le bois, sable. Alors ça veut dire que je me suis gouré. Content, Material, Phys Material, c'est la dirt qui déconne. Non, on est bon. Alors, ça veut dire que je me suis planté là-dedans. Non. Bah, c'est juste que les deux sons se ressemblent beaucoup. Bon, c'est pas bien grave. Ce sont bien deux sons différents, mais ils se ressemblent énormément. Peu importe. Par contre, je me suis gouré. C'est là que je me suis gouré. Ça, c'est de la dirt. Non? Ah, bah, j'ai fait scène de 2 fois. Voilà pourquoi. Alors, on va sélectionner tout ça. On va se décaler. Merde. On va décaler ça là. On va prendre cela. On va venir les mettre ici. Sans trou, c'est mieux. Et on peut simplement descendre ici et changer pour dirt. Voilà. On reprend ça. Et on le ramène ici. On reteste. Sable. Terre. Et bois. C'est mieux. Voilà. Du coup, je vais juste virer ça, parce que j'en ai marre d'avoir le debug. Maintenant, ce qu'il faut que vous fassiez, de votre côté, c'est que pour toutes les animations que vous utilisez sur votre personnage, vous fassiez exactement la même chose avec les Anim Notify, pour que, peu importe l'animation qui est jouée de mouvement, vous ayez systématiquement le bruit qui se fasse avec la détection. Alors, faites pas ça sur toutes vos animations, uniquement sur celles qu'on appelle communément de locomotion, donc tout ce qui est mouvement du personnage, donc le crouch, la course, la marche, mais pas par exemple une animation de lampe torche, on s'en fout. Ok? Alors pour préparer la suite, ce qu'on va faire, c'est qu'on va prendre ces deux blocs là, on va mettre 2 blocs de bois ici, et ici, on va dupliquer
2 blocs de sable devant. Et vous l'avez compris, on va utiliser le starter content dans architecture. On a ça. Donc on va juste construire une espèce de pseudo-baraque. Alors on va faire ça propre. On va mettre lui là. Ça c'est de la merde hein, ce que je fais, mais pour les besoins de la vidéo, on va le faire quand même. Comme ça. Alors, qu'est-ce que ça fait si je prends ça et en grec, je mets .25. Eh ben perdu, c'était X. Voilà, j'ai ma bonne taille. Je vais dupliquer ça. Je vais le tourner. On va mettre ça là. Pour le plaisir, je vais mettre une fenêtre. Encore un mur. Encore une fenêtre. Et un dernier mur. Bon, ça on s'en fout. Et ce que je vais faire, c'est tout bêtement foutre. Alors eux, c'est pas un plafond, mais je vais m'en servir comme tel. Hop. Voilà. Je fais ça pour vous montrer aussi ce qu'on a dans le starter content. Si vous voulez voir plus de level design, vous avez les rediffusions des lives qui sont faites pour ça. Hop, hop, hop. Je vais en dupliquer un. .25. Perdu. Voilà. Toi là. Encore deux. Et toi là. On récupère tout ça. Et voilà. Donc, ça nous fait cette espèce de petite bicoque. Et quand on rentre, voilà, on n'y voit rien. C'est magnifique. Donc, on sort de là. Et ce que je voulais vous montrer, c'est dans le starter content, ici, vous avez dans les blueprints, vous avez des petites lampes. Hop. Alors, je ne me rappelle plus à quelle hauteur elles vont, les bougresses. Un peu trop haut. Alors, par contre, je crois qu'elles sont bizarres, leurs lampes. Désolé pour les lags. Ouais, elles sont bizarres parce qu'elles m'arrivent dans la gueule. Du coup, on est à... On va mettre 350 de hauteur. Voire même 400. Allez, hop. 400. Et on peut dupliquer ça. Comme ça. Voilà. Et du coup, maintenant, quand on rentre, on y voit déjà un peu plus clair. Et c'est mieux. Ok. Et bien si c'est bon pour vous, on attaque la suite, à savoir la porte. C'est parti.
Ok. Alors, pour la porte, vous venez dans le Starter Content, ici dans les props, et vous allez ouvrir le SM Door. Pourquoi? Parce qu'actuellement, il n'y a aucune collision là-dessus. La preuve, c'est que si je viens ici, que je fais Simple Collision, eh ben, il n'y en a pas. Donc vous allez venir dans Collision ici, et Add Box Simplified Autoconvexe. Voilà, Apply. Là, c'est qu'il y a une collision. Pareil pour le SM Door Frame, sauf que ici, Simple Collision, il y en a une. Donc, on touche pas. Ça, vous pouvez fermer. Maintenant, vous venez dans Content. Alors, si vous avez le template, encore une fois, Core, Interaction, depuis le BP Interactable Base, clic droit, Create Shell Blueprint Class, BP underscore door, vous l'ouvrez. Alors, je vais juste changer un truc que je vais bientôt vous changer, c'est que ça, on va le mettre là. Parce que ça m'énerve qu'il soit en plein milieu. Du coup, je vais fermer ma porte, supprimer, delete, et recommencer. BP underscore door. Je l'ouvre. Et maintenant, dans mon SM Mesh ici, je reviens dans mon Starter Content, Props, et on va mettre la Door Frame. Que voici. On va prendre le widget et l'avancer un petit peu. Alors on va freiner le déplacement, parce que c'est vraiment chiant. Voilà. Et dans le SM Mesh ici, on va ouvrir le Content Drawer, SM Door, Add, Static Mesh. Et on va la mettre à sa place. Alors par contre, il faut descendre à 5. Et là, elle est bien placée. Voilà. On compile, on sauvegarde. Alors. J'ouvre juste mon modèle. Ok. Donc, Event Graph. Ici dans Can Interact, vous cochez juste True. Vous fermez. Et je vous rappelle, pour récupérer la fonction qui permet d'interagir, override, do interact. C'est la fonction que j'ai créée et c'est ici que vous mettez la séquence que vous souhaitez exécuter. Sauf que nous, ici, on a besoin d'une timeline qu'on ne peut pas faire dans une fonction. Donc on va créer un custom event ici, qu'on va appeler open door. Et dans do interact, on va simplement l'appeler open door. On compile. Vous pouvez fermer do interact et tout ce qu'on va faire va se passer ici. On va ajouter deux variables. La première is door open et la deuxième is door moving. Et ce que vous pouvez faire aussi si vous le souhaitez, c'est créer une variable ici, door sound. Et c'est un sound base, il me semble. Oui, c'est ça. L'idéal, c'est de faire instance editable expose on spawn dessus. Compile, save. Donc, le schéma pour le open door, pour ceux qui s'en souviendraient pas, c'est get is door moving en premier. Branch. Pourquoi? Parce que, en gros, si la porte est déjà en train de bouger, on ne veut pas la perturber dans son cheminement. Donc, on commence par ça. Si c'est true, on fait rien. Si c'est false, deuxième branch, pas sur isDoor moving, mais sur isDoor open.
Ça va nous permettre simplement de décider dans quelle direction on veut bouger la porte. Du coup, vous prenez isDoorMoving, Alt maintenu, vous le posez, ça va set la variable, et vous pouvez le copier en dessous, et les deux à true. Au milieu, ici, vous pouvez faire un get actor location sur self, puisqu'on veut la position de la porte. Et ici, on va faire un play sound at location. Et pareil pour en dessous. La location, c'est ça. Le sound, on va descendre encore un petit peu, c'est le fameux door sound que je vous ai fait créer juste avant, que vous pouvez brancher dans les deux. Ceci étant fait, ici, add timeline, donc pas timeline component, mais timeline. On va l'appeler tl underscore door. Vous enlevez du play et vous passez dans play from start pour le premier et reverse from end pour le deuxième. Double-cliquez sur la timeline. La length, on va la modifier, on va mettre 1 seconde 5 seulement. Pour l'ouverture d'une porte, c'est largement suffisant. Track at float track, on va l'appeler door. Et on va créer deux keys. Clic droit, add key. 0, on va la mettre à 1. Et add key 1.5, donc la fin de la timeline, on va se mettre à 0. Vous cliquez sur les deux flèches ici pour voir les deux points, donc le dernier il est là derrière. Vous sélectionnez les deux points, clic droit sur l'un, auto, ça va smooth la courbe. C'est tout pour la timeline. Du coup ici on a un alpha qu'on va utiliser pour créer une rotation sur la porte. Donc pour ça vous prenez le SM door, et dessus, on va faire un set relative rotation. Vous branchez ça dans l'update, comme ceci. Depuis le new rotation, ici, vous tirez à l'envers et vous allez faire un lerp rotator. Je le rappelle pour ceux qui ne s'en souviendraient pas, le lerp, c'est une transition d'un point A vers un point B selon une courbe. Donc en l'occurrence, nous, c'est notre courbe de temps. Donc dans l'alpha, on met le door. Et dans la rotation B ici, vous mettez simplement 90, puisqu'on veut une rotation à 90 degrés sur l'axe Z. Comme ceci, compile, save. Et pour finaliser notre travail, vous allez prendre isDoorOpen, ici, faire un set dessus, et vous allez brancher le finished dedans. Et en gros, ce qu'on veut une fois que la timeline a fini de s'exécuter, c'est inverser la valeur de isDoorOpen, puisque c'est ici qu'on décide si on l'ouvre ou si on ferme. Pour ça, c'est super simple. Vous tirez un trait depuis ici, et vous faites un note boolean dessus. Tout simplement. Et voilà comment on reverse, très simplement, une variable comme celle-ci. Et bien sûr, on n'oublie pas de set isDoorMoving à false, puisque la porte a fini son mouvement. On compile, on save. Maintenant, dans le BP door, ici, avant tout, vous allez venir dans Collision Preset, Custom, et bien sûr, vous allez bloquer sur Interact, sinon ça ne marchera pas. Vous pouvez le faire aussi sur le SM Mesh, mais normalement, lui, il l'est déjà. Vous venez ici, vous prenez la porte, vous la mettez à sa place. Alors, on va la retourner puisque le texte est de ce côté. On va la mettre dans son emplacement. Voilà. Ici,
je vais juste modifier le prompt pour mettre ouvrir. Alors le door sound, je sais plus où je l'ai pris celui-là. Pardon, dans Assets, Small Sound Kit, SQ, et il y a un truc là, Doors Q. Ouais, on va prendre celle-là. Donc comme tout à l'heure, on la prend, on la glisse dans les queues, copy here, on l'ouvre, et on lui affecte juste la classe SC Effect. Et c'est tout. Du coup, ici, je peux la cliquer. Oui, je peux cliquer dessus et la mettre là. Save all. Maintenant, si je rentre en jeu, j'ai bien ma porte et j'ai bien le bruit quand je l'ouvre. Et également quand je la ferme. Et voilà. Et bien sûr, ici on est sur du bois, donc on a bien le son de bois. Voilà. Et bien écoutez, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à mettre un like, lâcher un commentaire, vous abonner à la chaîne, et on se retrouve très vite pour une prochaine vidéo. Bye bye.